Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Breaking news tonight. Something unbelievable has just happened at JFK International Airport. A woman arrived on a flight from Tokyo, but the passport she carried was issued by a country that doesn't exist anywhere on Earth. The name of the nation, Tor Enza. Yes, Tor Enza, a place found on no map, no database, and with no official record in any world registry. When immigration officers scanned her passport, the system showed one unknown nation. Even more astonishing, the document contained valid visa stamps from Japan, Spain, and Germany. Witnesses say the woman seemed genuinely puzzled, as if she had no idea how she ended up here, like she came from somewhere else, somewhere not of this world. Authorities have taken her in for questioning, but one chilling mystery remains. If Torenza doesn't exist, then where did her passport come from? And perhaps more unsettling, where did she come from? Some are already whispering that maybe, just maybe, there are doors between worlds that we were never. Ndingokulandirani chemwali wanga Thokozani Malere amene munalandira funso kuchoka kwa abale atakutumizirani chithunzi cha mzimayi amene anakapezeka pa JF Kennedy Airport m'dziko la America, amene pomufunsa amanena kuti wachokera ku Torenza koma ali ndi ulendo, kapena ulendowu akuchokera ku Tokyo, koma akafukufuku atayang'ana pasipoti yake anampeza kuti akuchokera ku dziko limene silili m'mapu a dziko lapansi, silipezeka kulikonse, lotchedwa kuti Torenza. Funsoli chemwali munati ndiyankheni chifukwa anthu akufuna atamva kuti inu mudziwapo chani za nkhani imeneyi. Ine ndikulandireni mpingo komanso dziko lonse lapansi kumene umboniwu ukafikire ndi yankholi kumene likakupezeni. Ndikulandireni. Tabwerani pafupi nonse ophunzira, mabulutu, mbatama, anthu ozindikira, mafumu, awamba, amakono ndi anthu akudzala. Titakumana pa social media pa umboni wa Twaibu pamene ndikuyankha funso lochititsa chidwi. Funsoli chithunzichi chayenda kwambiri pa TikTok ndipo anthu anayikako maganizo awo ndi mayankho awo atafunsidwa. Mwachitsanzo, ena anafunsidwa ndipo anayankha kuti ayi, zimenezi ndi zithunzi zochokera kwa artificial intelligence zimene anthu apa intaneti amaumba nkuchipanga ngati chenicheni, koma kulibe. Chimene mukachifufuza mumakachipeza kuti chili mu gulu la fake news. Choncho mayankho ochokera kwa anyamata amene timadalira kuphunzira amene amayankha pa social media, mukafunsa chinthu chachilendo akuyankha kuti ndi fake news, ndi zithunzi zongochokera ku artificial intelligence zimene anthu aluso akupanga zaka zino, kuchibulida chithunzi, kuchizumula chithunzi, kuchigalauza chithunzi, nkuchiumba, nkupanga ngati chenicheni, koma kulibe. Monga tikudziwa tonse kuti tili m'masiku aluso la technology. Choncho mayankho amenewa ndi amene ndikuyamba nawo kuti ambiri ayankha choncho pa nkhani imeneyi. Ena akunkayikira kwambiri Elon Musk kuti ndi amene wapanga mzimayi ameneyu kuti adziyendayenda ngati kufuna kutilengera zinthu zina zimene kulibe, kuzipanga kuti zilipo.
malinga ndi kuchuluka kwa luso limeneli. Osayiwala kuti tili m'masiku ovuta a tekinoloji amene anthu ali ndi kuthekera kumeneko. Koma ndikukumbutseni kuti ndikuyankhani ndi ex-satanist zaka 17, mkulu amene ndayenda ulendo wautali ndi Satana musabwerera mbuyo. Poyenda naye zaka 17 ndidachita mwayi kukakhala pakatikati pa mpingo wa Satana pamene amasankhapo kabineti yake pamatchedwa kuti pa inner circle. Ndi pa inner circle pokha pamene anthu amatha kudziwa zinsinsi zazitali kwambiri za dziko lapansi zimene sizidziwika ndi anthu, zimene amadziwitsidwa ndi mulungu otchedwa Satana mdierekezi ku dziko lapansi. Kotero yankho limene ndikupaseni lokhuzana ndi nkhani imeneyi ndilitenga mzigawo zokhuzana nkukhala kwanga ku chipembedzo chimenechi kwa nthawi yayitali kumene takhala. Ndipo mwanjira iyi kapena inayi mungotchera khutu kuti mumve kuti kodi nanga ine amene ndakhalapo ku chipembedzo cha Satana nkuchita mwayi kuona zina kapena kumva zina zimene zili zobisika ku dziko lapansi ndikudziwapo chani za mayiko achilendo. Ndikulandireni, khalani pomwepo kuti Twaibu Ahmadu Hamid Ali amene adali wa chipembedzo cha Sataniki nayenda naye Satana zaka 17 amadziwa chani za chilendochi. Kuyankha kwanga kusiyane ndi anyamata ophunzira amene mwafufuza kulingana ndi sukulu zanu. Simunalakwitse. Monga tonse timadziwa kuti kuno ku Malawi tili mchisimo chizolowezi chimene tidachiyika m'malamulo, timanena kuti ufiti kulibe. Amene adanena kuti ufiti kulibe nkuliyika ngati lamulo kuti ufiti kulibe, ndipo munena nzache kuti ndi mfita amangidwe apalamula mulandu. Adayika lamulowo ndi anthu amene sadayamba atambapo, ndipo simungafotokozere za kutambaku kuti nchani. Koma ife amene tidatambapo nkuchitapo ufiti timatsutsa ndipo timayika mawu akuti ufiti ulipo ku Malawi kuno, ufiti ulipo ku dziko lapansi, chifukwa tidatambapo. Ngati mungafune kudziwa njira zimene anthu amapanga kuti munthu wa ku Zambia 8 koloko anyamuke, munthu wa ku Zambia akapezeka ali ku Canada, ndipo ikamafika 4:30 kapena 4 koloko akhala atabwerako mtunda wautali, muyenera kuti mumve zimenezi kuchokera kwa amene adawulukapo. Munthu wina atanena kuti naona moto pa njira ukuyaka mu mtengo wa masenga madzulo, ouonawo alibe information yokwanira, iye angonena kuti ndaona moto. Koma anayatsayo akhoza kufotokoza kuti ninatenga mtengo wa katungulume, ninatenga ndowe za ng'ombe zogonera, ndipo ninatenga phulusa la moto koma losonkhedwa pa chipala pamene amavukutirapo zinthu zosulasula ndi zinzawo. Ninatenga konso matsala akumbiya zowumbidwa, ndipo posonkhanitsa zonsezi kuti mpeze chofira choyaka ngati moto, ninatengako mthethe kapena zija azimayi amagwiritsa ntchito pozisamalira akayenda njira zina miyezi ikakwanira, nyengo zoti asambe zikakwanira. Ndikasakaniza pamachita moto pamene ndayimapo akufotokoza zimenezi ndi mfiti amene kumuuza kuti ufiti kulibe sangakuvomereni, chifukwa iyeyo adapangapo ufiti. Tsono ndikuyankhani ndi amene ndili ndi umboni wokwanira ndikuyankhenizi ndi zimene maso anga anaona kuzichita ndi kuzigwira, ndipo ndili pano kuwulula zonsezi. So mkhale pamenepa kuti mumvesere mayankho amayiko achilendo amene ngani yake yayenda kwambiri pa social media yokhuzana ndi mzimayi wachilendo amene anapezeka pa FK Kennedy
airport kumene anthu akuganizira kuti munthuyi kwawo kwenikweni kulibe, chifukwa kothera kwake akuti anachita disappear osapezekanso. Ndiye kwatulukanso rekodi ina yokhuzana ndi nkhani yomweyi ya mzimayi kuti dera lina akapeza mtembo wa munthu, zovala ndendende ndi munthu amene anasowa pa airport atampeza ndi pasipoti ya chilendo, makamaka pasipoti ya dziko la chilendo, kuti anampeza wafa. Poteropo napeza zozungulira pamene anafapo masaini olekanalekana amene azunguza dziko lonse lapansi kuti munthuyi akuchokera kuti. Choncho khalani pamenepo pa mphindi 10 za malonje. Tsopano ndiyambe kuyankha funsoli. Funso langa liyamba nkuyankha ndi funso: kodi anthu ku dziko lonse lapansi mmati ndege zimene zimasowa zimapita kuti? Chemwali Thokozani Malere mwatumizira chimwene amene anafunsa funsoli lipite kwa onse amene akukayikakayika za nkhani imeneyi kuti andiyankhe. Mmati ndege zimene zimasowa zimapita kuti? Pa mndandanda wa ndege izi sindikukupasani ndege zimene zidachita ngozi, koma ndege zimene zidachita disappear pa red line. Tikunena ndege zimene zidasowa mmati zimapita kuti? Ine mpingo wa Mulungu muzaka zimene ndayenda ulendo wautali kwambiri ndi Satana ndiyerekezi, Satana adatipititsawo mayiko achilendo, komanso ndimadziwa mayiko achilendo muzaka 17 zakupembeza Satana, kuvomerezana nanu ndi kutsutsana nawo anthu amene akuti tolenza kulibe ndipo ndi zithunzi zongopanga kuchokera ku artificial intelligence zimene Elon Musk zikunkhuza kuti angakhale oyambitsa ndi mulengi wa zimenezi. Nditsutsane nanu. Kunjaku mpingo wa Mulungu kulidi mayiko amene sali mukaundula wa mayina a mayiko amene ali ku dziko lapansi, koma alipo, ali ku dziko lapansi lomwe lino. Maumboni awa ndi maumboni osausa kwambiri, chifukwa pali maumboni ena amene ine ndinasiya dala osafotokoza kuopa kuti zingakhale zosamveseseka m'makutu mwa anthu. Musayiwale kuti munthu amafuna kumvesesa, ndipo pofuna kumvesesa zosamveseseka amazipasa dzina kuti nzabodza. Ndipo poona kuti ndingamachulukise zinthu zolankhula zimene zidzipereka chikayiko ku anthu akazifufuza kuti nzonama, nkhani ya mayiko achilendo sindayifotokoze, koma takhalani pomwepo pamene ndikupitirira kuyankha funso limene. Number 1, mudziwe kuti kunja kuno kuli midzi kwanuko, koma ati sayidziwa, a DC sayidziwa, ili ku Malawi komwe kuno. Ine midzi imeneyi ndapitapo. Kodi mumadziwa kuti ku Malawi kuli boma limene mukadakhala kuti mayiko amenewo obisikawa alipoyera, maboma obisika amene sadziwika ndi dzikolo alipoyera, boma la Malawi likadayenera kukhala ndi maboma 31. Muwerengere pamenepo, ndiye kuti mukuphonya ndi maboma pafupi 6 ngati si 5 amene sali existed mukaundula wa dziko la Malawi. Maboma ang'ono amenewa alipo mpaka lero. Ndikunena pano maso anga kukweza pa magombe alikoma, magombe achizumulu. Mukafika pamenepa muyenera kuyamba kuona mayiko ena amene alipo mdziko, maboma alipo ku Malawi, koma sali existed mdziko limene lila Malawi. Kodi mukudziwa
kuti kumudzi kwanuko kuli mudzi wina umene sudziwika ndi boma, kumakhala anthu koma anthu achilendo mumakumana nawo mmudzi amabwera kuzapanga mamirako, kuzakuonesani zinthu zina zachilendo. Mwatolapo miphika, mwayionako miphika, mwaonako kusowa kwa mikute kudzala muganiza kuti ndagalu, mwaonako kutsika kwa chimanga kunkhokwe pakati pa usiku mutamva kuti po ngati akuchotsa chimanga. Mwamvapo kuti munthu adalima 15-20 acres nkukolola chimanga matumba 10 okha. Kodi adadzakolola ndani chimanga chimenechi? Nyemba imene ndimayembekeza kupeza ndowa ziwiri, ndapeza mbale ziwiri. Kodi watenga ndowa ni ndowa inzake yatheka ndani? Hani zosausa. Anthu achilendo oterewa, kodi munamvapo inu kuti munthu ali m'mimba koma mmene imafika 6 months yangosowa, wadzatenga ndani mimbayi? Anayima chemwaliwa koma pa masiku ena angopezeka kuti disappear, mimba ija alibenso. Kodi wadzatenga ndani? Kodi amene sabereka samaberekadi? Anthu a dziko limenelo lachilendo losaoneka ndi inu anthu amene ife tinkacheza nawo ndi kuwadziwa, amakhala okhuzidwa pa ndondomeko zimenezi zakayendetsedwe ka dziko komanso kachitidwe ka zinthu zachilendo kamene kamachitika ku dziko lapansi. Ambiri mwa anthu amenewa amasokoneza, kuwononga. Munaonapo inu kuti pakhomo padabedwa mpaka lero amene anaba simunamdziwe kuti anali ndani. Analowa nyumba muli motseka, nkukutengerani katundu yense pakhomo ponso nkutseka, kupapeza kuti katundu mulibe nyumba. Adatenga ndani? Kuli masauso olekanalekana amene anthu amakumana nawo ndi anthu a dziko lachilendo. Ndi zoona kuti kuli mayiko achilendo. Lero ndikufotokozerani mpaka mayina achilendowa amene mu ndondomeko yakaundula a mayiko kulibe. Sitolenza yekha, alipo mayiko ndipo ndatchula mpaka mayina ake. Inu mungokhala pomwepo. Munaonapo nkhani imeneyi ikuchitikira inu, kuchitikira ine, kuti ndithu mwana anali pa khonde koma mwangompeza kuti kulibe, kwayenda bwa. Nanga mmene adachokera ana ongobadwa kumene mzipatala kwasakasaka osapezanso, anabedwa basi mzipatalamu. Munthu anabereka bwinobwino akuberera wopanda mwana chifukwa mwanayo wabedwa. Zachilendo zotere zimachoka kuti kuzathandizira kuyendesa dziko lapansi. Kuli zambiri zimene zimachitika zimene anthu achilendowa amapanga. Musayiwale kuti Baibulo maulendo osachepera 5 kapena 6 akutiuza za anthu amene adzabwere mdziko achilendo. Ndipo Mulungu akuchenjeza kwambiri kuti mukakaona ulendo, kumva kwa Mose amaganiza kuti ndi mitundu ya chilendo ya Gilgasi, Ayebuzi ndi anzawo. Koma ayi, olemba buku la Efeso chapter number 6 kuyambira verse number 10, mulembi Paulo ofotokoza Paulo akuti koma kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi koma nawo maukulu ochita choyipa a dziko limeneli. Maumboni ochokera ku Baibulo azochitika za mumlengalenga dziko lapansi angakhale pansi pa madzi zikupaseni umboni wokwanira kuti kunja kuno tili m'mayiko ena, tili ndi mtundu wina wa anthu umene suoneka ndi maso koma umachokera mwa anthu kupita mayiko amenewo nkukaphatikizana mzimu ndi munthu. Iwo amakhala half human half spirit. Gulu limeneli lili ku dziko lomwe lino lapansi ndipo linachita skata dziko lonse. Amachoka anthu amenewa kuchoka m'mayiko awo kupita m'mayiko ena kukayendayenda.
pamene timayendayenda m'mizinda ya Beijing timakumana nawo kwambiri, Tokyo timakumana nawo kwambiri, timakumana nawo ku Bahamas, m'mayiko okwera a dziko lapansi mukapeza amenewa, ngakhale ku Qatar mwapeza, ali dziko lonse lapansi amayendanso ngakhale m'matawuni, half human half spirit. Ndamene aja tsiku lina mdati mtawerengera bwinobwino ndalama zanu, nthawi yakuti muyike mthumba tsopano muyike yapa kudzawerenga mawa saja mudapeza kuti 50,000 palibe, mpaka munathesa banja kuti mkazi wakuberani kapena mwana wachemwali yanu wakuberani kapena mwana wopeza mudankwapula kuti waba ndalama. Mpaka lero amati koma ina adadi sindatenge. Anyamata achilendo amachitatu zimenezi. Tsiku lina inu mdayikapo kanthu nyumba bwinobwino pamene mwayikapo, koma mdakapeza kuti palibe chakudya chimene mukanadya wiki. Kodi tsiku lina simunadya masiku awiri chitatha? Thumba la chimanga lija mdagaya mgayiwa galamiro kapena ukonoletsa woyera kumene munadya masiku angati? Mwezi watha linakuthumisani thumba limenelo mwezi wonse mnamaliza, koma mwezi wangu opitawo wakukanikani mmene mmati pa 20 wakusira ni ngongole ya masiku 10 amene inuyo munafunika mukagaye thumba lina munadabwa, koma anthu ake na atatu nomwenu folo nomwenu amene muli mnyumba imeneyi. Gulu limene lindiliti gulu limene lilachilendo lochokera ku mayiko achilendowa phatikizapo tolenza mukumumvayi ndikuyankha atufunso kuti mayiko amene walipo. Ineyo sindiyankha mogwirizana ndi anthu asukulu, chifukwa anthu asukulu zimene ndikufotokoza inezi sadazionepo ndipo sangavomere kuti kuli mayiko ena, chifukwa iwo nzeru zawo zimathera pa technology, nkuzindikira kuti kuli artificial intelligence mogwirizana ndi achina Elon Musk ndi anzawo akhoza kupanga ichi. Koma kuti chimene chocho chilipo kwina ayankhe zopanda umboni, ndiye ine ndikunena kuti zilipo chifukwa ndine mboni ya zimenezi. Ndipo ine umboniwu pofuna kukutsimikizirani kuti tolenza alipo ku dziko lapansi. Ndipitirize kutchula ngakhale mayiko ena amene sadaonekera anthu ake kapena akamayenda mdzikoli sanagwidwepo. Koma Mungu ndikumbukira abale ndalongo 2021, 2022, 2023 kuti ndali kuwira dziko la Malawi kuti posachedwa anthu achilendo ayamba kuoneka ku dziko lapansi. Ninkanena ayani koda achilendo? Nimati ma Indians adzabwera ku Malawi? Achilendowa nimanena ma China kuti adzabwera ku Malawi? Ayi, anthu ochokera ku unknown country, unknown village, unknown place, amenewa adzaonekera ku dziko lapansi. Chifukwa ndimanena zimenezi osati ngati mulosi, ayi, koma ngati munthu wa experience amene ndakhalako m'misonkhano ndi Lucifer, nkukayendera mayiko amene sali existed mwakaundula amayina amayiko ku dziko lapansi ndi obisika. Ndipo Lucifer amanditsimikizira kuti dziko ili mukayang'ana paliponse pano tafika pano palibe amene amadziwapo, ngakhale anthu ukwaonawa pamapo sakuoneka. Olo mutayenda ndege ya ukazitape mmwambamo panopa sapaona ndipo sipamaoneka. Tidabisa mayiko amenewa chifukwa kumakhala anthu amene tidawaphatikiza spirit komanso thupi. Adachoka m'mayiko awo wa munjira zochokera zolekanalekana amakhala mmenewo. Sono ine ni mboni yakuyankha kwanga kuti mmene mundafikamo ndikuti kuyankha kwa ine ndisiyane ndi mmene angayankhira azinzanga onse ayankha bwino, chifukwa alekezera pamene iwowo amalekeza kwinako sadafikeko, nde ine ndiyankhe kwinako. Kotero kuti mayankho amene abwera kuchokera kwa azinzanga china black teacher ngakhale sitidziwana, koma ndimati ndikutsimikizireni kuti mayankho anakuyankhani aja ndabwino chifukwa alekezera pamene sukulu yawo idalekezera. Koma ineyo kudziwa kwanga kukuposera pamene munthu adalekeza pa sukulu yache pakafukufuku opanda masenga, kafukufuku opanda chilichonse kuseri kwake, kungolekeza pa maphunziro. Anayankha bwino black teacher, koma ine ndiyambire pamenepo kupita kutsogolo.
kuti niyo mumve izi zimene mwina tsopano nonse mungatseguke kuti pamene tidali ku chipembedzo cha Satana tidali ndi mayiko achilendo amene adalipo, amene ine ndayenda mpaka kukaona chaka ndayamba ndikufunsa funso lakuti kodi ndege zimene zimasowa zimapita kuti, osati ndege zimene zidachita ngozi koma ndege zimene zimasowa zimapita kuti. Tsono maulendo akuti ndege zasowa, ife tili ndi moyo, tili ku chipembedzo cha Satana mu zaka 17, zikasowa timatengedwa ndi Lucifer kukalandira alendo ochokera ku mayiko achilendo amene abwera m'mayiko obisikawa nthawi zina kukayendera anthu amene adakali ndi moyo ali ku mayiko amene sali registered pa kaundula wa dziko, amene adasanduka half human half spirit kukayendera. Tikafika mmenemo ndi mmene timaona tsopano ndege zosowazi zili chiyimire. As I'm talking, mapo saonetsa kanthu, akafukufuku adafufuza sadazipeze ndegezo, koma mmene ife timayendera mayiko amenewo timakapeza ndege zimene zidayima mmenemo zakalekale zikupukutidwa zina, kupeza anthu adakula ena kukalambira komweko anasowa, kupeza ena adakwera kale ndegemo kudikirira kuti adzanyamukenso akaonekere kumene red line ikaonetse kuti ndege ija iyo ikubweranso kudzatera pa airport. Atatenga zaka zambiri koma atasowa ku dziko limene. Zinthu zimenezi ndi zinthu zimene zili zobisika kwambiri ku mayiko komanso ku madera a anthu okhala ku dziko lapansi. Zifunika kuti mpingo wa Mulungu tiziyesesa kumvesera ndi kumva zimenezi. Tsono tamverani. Ndiyambe nkuti kunjaku kuli mayiko achilendo. Dziko loyamba limene lilipo ndi pepa. Pepa weniweniyi limatchedwa kuti pepa. Kuliko limene lotchedwa kuti pepa lili ku dziko lapansi, mumakapezako zinthu zimene mwazina zimene zilipo ku dziko lapansi ngati timisewu, mmenemu mukapezamo timashopu, kabizinesi, kumakhalanso ndalama imene currency yo mayiko amenewa amagwiritsa ntchito ndalama ya momwemo, imene ndalama yakeyo sitheka kuti akayigwiritse ntchito mayiko ena. Koma mukapeza kuti mukafika pa pepa, dziko loyambirira limene lilipo, koma pa mapu a dziko lapansi simukalipeza. Mukachoka pamenepo mukapeza dziko lachiwiri limene lilipo, koma mapu ndi chiwerengero cha mayiko a dziko lapansi kulibe, limatchedwa kuti Dengula. Mukapita ku Dengula mukapeza ndege ndi zitchule mayina ake amene zidapezeka zili kumeneko, wakafukufuku okalandira alendo amene asowesedwa kuchoka ku mayiko awo ndipo ali kumeneko. Dziko lina ndi Tolenza limene lapangitsa kuti zinthu zimene ndikufotokozazi zivumbuluke, limene anzathu anganene kuti kulibe koma Tolenza alipo. Limeneli ndi dziko lachitatu. Dziko la nambala 4 limene simukalipeza pamwapo a dziko lapansi, muzikangolionera mfilimu, limatchedwa kuti Zeeworld. Mukamuona Zeeworld amene amaoneka pa televishoni, mu maphunziro kapena kuti m'mafilimu, anthu a mtundu wachimwenye amene amatulusa ku dziko lapansi, ndiyotchuka kwambiri filimu imeneyi, imatchedwa kuti Zeeworld. Zeeworld iyi ndi dziko lilipo ndipo kuli anthu amakhala komweko, koma anthu amenewa kuti akapezeke mmenemu apezeke kuchokera ku funso limene ndikulibwerezali. Nkamakana kuti kulibe mayiko amene sali pa chiwerengero cha mayiko a dziko lapansi, ine ndikufunsa kuti mmanena kuti ndege zimene zimasowazi zimapita kuti, ndiye ndimakonzetsa chichewa. Sindikunena ndege zimene zidachita ngozi, koma ndege zimene zidasowa
ine ndangotolapo ndege 10 zokha zimene zidakapezeka zili ku mayiko amenewa, koma anthu okafukufuku ochita search ndege zadalephera, ndipo adapereka ripoti lakuti basi ndege imeneyo sizapezekanso, ndipo anatseka kufufuza ngati mmene adasekera ndege ya ku Malaysia. Atafufuza ndege ya ku Malaysia anatopa, anasiyaso kufufuza. Maofesi ofufuza kumene kudapita ndege ya ku Malaysia adatseka, ngatiso mmene adatsekera kafukufukuyi. Ma commission of inquiry adatsekedwa, pitani basi mwalephera, ndikuti zimenezi zilibe clue, zilibe information, zilibe kumene zinapita, report tilibe, paliponse amapeza kuti nilo 0 bwachache monsemo sadapezemo kanthu. Anatenga zida zawo kukabwezera ku makampani yawo kuti talephera, ndege zimenezi sizizapezekanso. Nkhani imeneyi muyenera kuti mpingo wa Mulungu ku dziko lonse lapansi muzizindikira. Ndiye ndikuchokera pamenepo kuti kodi mmati ndege zimene zimasowa zimapita kuti, ndikuyankhaso funso lakuti kodi tolenza alipo, nanga mzimayi tikumuonayi alipo. Ndiye ndikuyambira pamene alekeza anzanga asukulu, monga ndanena kuti amene afufuza nkupeza kuti zimene zizikulibe alibepo lakwa paliponse, chifukwa pamene alekezera mujatichitiramo kuti amene ankafufuza malamulo oti ku Malawi ufiti ulipo sizidali mfiti, ndiye zidapeza kuti ufiti kulibe chifukwa akafukufuku sanali mfiti. Ripoti lakuti ufiti ulipo mukadasiyira mfiti kuti zipangeka fukufuku akadakuvomerani kuti mfitizo zilipo. Tsono ndikupereka ripoti ine ndikuntenga kafukufuku kuchokera ku zaka 17 zimene takhala tikuyenda msatana, ndiye tili ndipoti logwirika bwino lakuti zimene zilipo, mpaka ndege zina mwa zimene zidasowazi zidakapezeka poyendera mayiko 7 amene sali mukaundula wa dziko lapansi, mpaka anthu amoyo kukumana nawo amene anasowesedwa ku dziko lapansi. Funsoli liziyenda m'maganizo mwanu nubwereza mayiko awa alipo, koma tsopano ndikuyambira pakuti kodi ndege zimene zimasowa. Anthu ophunzira inu, anyamata asukulu inu, anyamata ozindikira ku dziko lapansi, mmati ndege zimenezi zimapita kuti zikati 15 years, 20 years, 30 years nkudzangobwera yena khanga titayiona pakuti kutulusa chithunzi, nkupita kukayang'ana pamadzi konse kumeneko. Mmati ndege zimenezi zimakhala zili kuti dziko la Zigualodi lilipo, ndipo ndi dziko nambala 4, koma pamapo a dziko lapansi kulibe. Dziko namba 5 limatchedwa kuti Nkopala kapena kuti Nkopera. Nkopera ndi dziko palokha ndipo lilipo dziko lapansi, koma mungayang'ana pamapo achiwerengero cha mayiko a dziko lapansi sakupasani, chifukwa ku Nkopera kumakhala ma half human half spirit, ndipo machini onse ku dziko lapansi amene amayeza mpaka ma satellite akaunika samakupeza, ndipo sangapaone. Kotero kuti chiwerengero cha mayina amayiko silingakhalepo Nkopera kapena kuti Kopala, chifukwa iwo amaona zimene maso akuona ndi zimene machini ayeza nkuona kuti zilipo. So pano Satana ndiyerekezi pali zimene anazibisa m'maso athu, anazibisanso zimenezo ku machini kuti sangathe kuona. Chifukwa chake Mulungu anaitana anthu amene angaone kupyolera zimene machini alephera, achatima watcha kuti aneneri, maprofeti amene adaitanidwa ndi cholinga choti athe kuona zimene diso silidaone, zimene khutu silinamve.
koma ndikupereka ripoti ine sindikupereka ripoti ngati mneneri wakuti mulungu ndi amene adandionesa zimenezi. Ayi, nsayerekedwe pano. Ngati ndi chithandizo chochoka kwa mulungu ndichilandire kuti munthu une ndiofuna kukonzedwa, chifukwa izi sindidazione ngati mneneri, koma chifukwa tidakhala ndi mkulu amene amatchedwa Satana pa ulendo wautali umene tidayenda ndi mkuluyi wa zaka 17, kumene tidaona zinthu zachilendo koma zambiri. Zina mwa izo kuzifotokoza zimaumitsa kukamwa kuti munthu amvetsetsa bwanji. Mwachisanzo, mayiko ndikukutchulirani, nkadakhala kuti ndidatchula mzungu asadanene amene inu mumankhulupirira, asadaonekere mzimayi pa FK Kennedy Airport, nkulimva ripoti ili ndi azungu ma social media mpaka mmatiktok, nkuyambira ineyo kunena kuti kuli dziko lotchedwa Tolenza ndipo azimayi akuyendayenda ali ku dziko lapansi, amunawo alipo amayendayenda. Inuyo mukadapita pa Google kukafufuza Tolenza simukadampeza. Chimene mukadabwera nacho chimunthu ichi nchabodza. Koma lero chifukwa chachokera kwa azungu, nanenso ndipezerepo mwayi tsopano otchula zinthuzi kuti mwina chifukwa chakuti mzungu wakuuza ni mchizungu ndiye mukumva chizungu, ndipo mzungu mumankhulupirira kuti zimene wanena nzomwezo, mchaka dziko lonse lagwedezeka ndipo likuvomera kuti maso kutseguka. Kuli mayiko ena kuti sali existed pa chiwerengero cha mayiko a dziko lapansi, mukutseguka lero chifukwa chakuti wanena ndi mzungu. Nanenso ndapezerapo mwayi kuti mmene wayamba mzungumu, tsopano umboni uwu ndiyambe kuutulutsa kuti mwina anthu mukhoza kumvakono bwino kusiyana nkuti nkadayamba kunena ndine mukadakhala mundandanda wakuti ankulu amene musamamvere ndi wabodza. Basi makomenti anu amakhala amene chopenga chosamveka, mkulu amene ndi wabodza, ankulu amene amendera kugugula. Kodi mukadagugula Tolenza ndikumpeza? Kapena iniyo lero lomukagugula pepa mumpeza? Ndiye matindi yambe kufotokozera kuchoka pamenepa. Ndifunso limene ndikulibwereza mkamakayika za mayiko yawa. Kodi mmati ndege zimene zidasowa osati kuchita ngozi koma zinangosowa disappear mpaka panopa ndikunenapa abale ndalongo anali ndegemo sadapezekenso sazapezekanso. Mmati amenewa adapita kuti? Ndetsopano nimati ndikupaseni ripoti lija ndikunena kuti ndilankhule koma ndi umboni wake. Umboniwu ndikuyamba kutchula sopano mayina mpaka ndege zimene timakazipeza zobisika ku mayiko amenewa, zimene zija zidasowa zija. Khalepo mwepo musachoke. Ndikulankhulane ndi Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Somo cha mulungu chidatikomera mtima kuti potuluka ku chipembedzo cha Satana usaphedwa nkukhala ndi chitetezo cha kwa Ambuye mpaka lero, mwina panali zifukwa. Dziko number 5 limatchedwa kuti Nilo kapena kuti Nilowi. Dziko limeneli limachita limodzi ndi dzina lakuti Halloween. Kodi mukudziwa kuti kuli dziko lotchedwa Halloween? Amango kufula shani ku dziko la Halloween kudzera mwa katuni kuyesera kukuphunzitsani kuti kuli china chake kwina kwake chimachitika dziko lina lake. Kuyambira lero azibambo mudzika akatuni musasire wana. Pologalamu ya katuni ija ndiye munthu wamkulu ikoza kukuphunzitsani kukupasani chithunzithunzi cha mayiko achilendo. Kodi mmadziwa kuti wanthu ankakayika zakuti kuli sataniki? Ndipo Satanayo adasankha dziko la Nigeria kuti lizitulusa mafilimu akuti anthu muyambe kudziwa kuti ku dziko lapansi lino kuli chipembedzo cha Satana, ndipo kuchokera mumafilimu aku Nigeria adakopa ambiri kulowa chipembedzo cha Satana. Nanga mumadziwanso kuti katuni ndi pologalamu ndi filimu zimene zimayikidwa ngati kukuphunzitsani kuti mukadziwe kuti dziko lapansi lino kuli malo ena akachilendo amene sali mukaundula wa dziko lapansi kuchokera mukatuni. Ndipo likulu la phunziro lokusonyezani mayiko ena amene kulibe limapezeka pa katuni, koma nanga simmasiyira wana kuti adzionera.
koma katuni si wa mwana, mmene muja muli zikuluzikulu zoposera msinkhu wa mwana. Kungoti pakuti mmaona chiboliboli chidole kuti woseweresa ndi mwana, koma masitole amene amakhala mkatuni sa mwana. Choncho kuchokera mu dziko la nambala 6 limene limatchedwa kuti Nilowin kapena kuti Halloween, mumaphunziramo umboni wa mayiko amene sapezeka pakaundula wa dziko lapansi. Ndipo dziko losiriza la namba 7 amalitcha kuti Kaituni. Ndekuti ndakupasani mayiko 7, so takhalani pomwepo ana Mulungu. Zimakhala bwanji mmene anthu amapitira, zinkakhala bwanji ndipo ndikudziwapo chani mmene anthu amapezekera m'madera amenewa. M'madera amenewa anthu amene amakhalako ndi anthu amene anasowesedwa ku dziko lapansi. Nzika zokhala m'mayiko amenewo, achayina cha mayiko amenewo amachokera ku dziko loonekali limene anthu ake tilipo pafupi 7 billion. Tili kwa anthu ambiri pafupi 7 billion. Ndiye nzika za mayiko amenewo zimachokera ku dziko lomwe lino mukuliona lino lapansi lino. Takhala lino Amalawi ali ndi kuthekera kokakhala nawo nzika za mayiko 7, Mazambian, Mazimbabweans, the all Africa, all continents, all world amapikhala makandidate oyenera kukakhala mdziko limene. Ndipo akafika kumeneko amapasa ma ID kuli ma system onse azinthu zimene zimayendesedwa ku dziko lapansi. Kumakhala ma license, kumakhala ma passport, kumakhala ma ID, kumakhala ma dokumenti akayendesedwe ka zinthu za dziko lapansi. Ndipo gulu limene limakhala kumene koko amakhala kuti Satana wadalira, ndipo amatumidwa kubwera ku dziko ili looneka ndi maso, muuzimu mosaonekera, kudzatenga information kapena kudzathuphunzira kapena kudzatengako zinthu zoti akagwiritse ntchito m'mayiko amenewo. Ngati chakudya amachitenga kwa inu amene mumalima ndi manja anu kumapita nacho kumeneko, koma podzatenga amagwiritsa ntchito masenga ngati njira yokuberani kuchokera ku umbuli wanu. Ndalama zimene amagwiritsa ntchito m'mayiko 7 zimachokera mwa anthu. Ngakhala amagwiritsa ntchito currency yofanana m'mayiko onse 7, koma chodabwitsa nchakuti mukapita m'menemo mosungiramo ndalama zawo mumakhala ma currency onse a dziko lapansi kuphatikizapo kwacha ya ku Malawi. Mmayiona yopanda ntchito imakathandizira kuyendetsa mayiko ati amenewa. Imachoka ku mzimu wa ndalama zimene anthu amaba. Inu munaona kuti ndalama zokuba zimakanika kugwira ntchito yake bwinobwino chifukwa pakuti anatengayo ndalama sakumva munthu. Munayamba mwaganizirapo mmene imaonongekera ndalama yakuba ku dziko lapansi ikabedwa mukabe 15 billion lerolo muwala pa zaka 5, koma zaka cha nambala 67 muzaona kuti pupuli ndalama ija sikuoneka zochita zenizeni. Komanso okuba 15 billion andivomera kuti amayigwiritsa ntchito ngati si yake ndalamayi, chifukwa chilichonse chimene chili pa dziko lapansi iyeyo amachigula ngakhale chili chosafunika. Simunaone kuti anthu amene adaba ndalama mboma limene lapita lija lidalipo mu 2019 lidachotsedwa lija tinkalicha la DPP, litachoka boma la DPP nkuzalowa la MCP akafukufuku. Kodi simmapeza magalimoto odula kumpanda kwa munthu mmodzi, munthu yekha kumakhala ni magalimoto mpaka na 18, 15, 7, koma magalimoto odula kwambiri. Kodi amakwera onsewo?
onsewa amagwirisa ntchito ngati amakwera amakhutitsidwa ndi chikumbumtima ndi chilakolako chakukhala ndi galimoto. Mukampeza kuti pamene anagula yoyamba yodula sadakhutire, anaganiza zokagula ina, anaganiza zokagula ina mpaka pamene ndalama zija zidaoneka kuti ndi zimene zikuperewera akanafunika adzigulabe magalimoto. Kodi simumamva kuti kunjako anthu olemera kwambiri amatha kukhala ndi galimoto mpaka na 3,000? Chimachitika nchani? Kumakhala kutulutsa ndalama zanu kuzipitisa kuti zikayendetse maiko amene sali existed pakaundula wa maiko a dziko lapansi, koma anthu amenewa ali existed ku dziko lomwe lino lapansi koma sadziwika ndinu anthu, chifukwa anthu okhala m'maiko 7 ndi ma half human half spirit. Munadabwapo inu kuti ndalama zanu zangosowa nyumba disapiye pamene munayika osaziona bwino, ndibwereza ma statement awo. Simunayambe mwadabwapo kodi kuti kwenikweni nchani chidachitika? Inde ndani amene sakhutira ndi mkazi amene ali naye pa khomo? Kodi munachidziwa chifukwa chimene azibambo timati kukakwatira yapo kupita pa hule, kupita huleiro, kupita nkumangoyenda monsemo nkumapereka ndalama? Mumakhala kuti mukuchita transfer ndalama mdziko lino looneka ndi maso kupitisa ku maiko 7 amene saoneka ndi maso. Mukhale pamenepa chifukwa ndifika gawo lachiwiri la kufotokoza kwangako. Kodi zikumveka na Mulungu? Ndi njira imene maiko yawa amakhalira ndi zinthu zolekanalekana zimene amayendetsera maiko amenewa. Choncho ine pa ulendo okhala ndisanandiyerekeze kwa zaka 17 ndidakapezapo kuti maiko amenewa muli zina mwa zinthu zimene zili ku dziko lomwe lino lapansi, nkumafunsa kuti zinafika ko bwanji nanga nchifukwa chani anthu samaziona. Chifukwa ndege zimene zimukazipeza kuti zinatera pamalo abwino, ndipo zikamatera zitasowa zimatera mofanana ndi mmene zikadaterera successfully pa airport. Kutera ku maiko amenewa mukazipeza zili pa track line bwinobwino, koma zidasowa ku maiko anu ndipo simunazionenso. Kotero kuti inepo yankha funso limeneli ndikuyamba ndi funso lomweli kubwereza kuti kodi mudayamba mwaganizirapo kuti ndege zimene zimasowa osati za ngozi koma zosowa zimapita kuti? Ineyo ndakapeza kuti zili zina mwa izo zili ku maiko amene ndatchula pamene papawa. Kodi zikumveka na Mulungu? Now pamene ndikufuna kumaliza gawo lomalizira la 15 minutes yotsala pa ola limodzi limene ndikuyankha funso limeneli, ndikupatseni kuti kuli malo atatu amene osowawa amanyamukira kupita ku maiko 7. Malo atatu amenewa, malo oyamba amatchedwa kuti Zamic Space kapena kuti Zamic Planet. Imayendera mofanana pamene pali planet ya Zamiki, pomweponso ndi pamene kukubwera chispesi chokhala ndi malire chimene chimatchedwa kuti Zamic Space. Ndi mukamatchula za Zamic Space mumakhala zakuti mukunenanso za Zamic Continent kapena kuti mukunena za Zamic Planet. Linene choncho, not continent koma planet. Number 2, kuli malo amene amangwatcha kuti Dengula +7. Mukangochula the word Dengula ndiye kuti mwayamba kufotokoza za zinthu zimene zimakwanisa kuzibisa pa nthawi yache, zimakwanisa kuzionesa mwa njira ina. Ndi system ya government ya appear and disappear, imatchedwa kuti Dengula. So pano mukakhala ku chipembedzo cha Satana akakuwuzani kuti uyu ndi Dengula,
ndiye kuti mukunena munthu amene akhoza kuoneka pa nthawi ina osaoneka, amatchedwa kuti dengula. Ndipo mukanena kuti dengula, mukunena anthu amene amakhala ovutisa kwambiri dziko lapansi ndi mchitidwe ovuta, oyamba inuyo kukayikira kuti munthu ameneyi ndi munthu, ngati mchitidwe wa anthu ochokera ku dengula. Ndiye kuti ndili ndi anthu amene ndingakupaseni list amene anakhalapo ku dziko lapansi lino koma ankachokera ku mayiko 7 iwa. Ndiye tili ndi mmodzi ndikupaseni pano, dzina lake anali Osama bin Laden, ankachokera ku dziko la dengula koma anadzakhala existed world, existed country imene imatchedwa kuti Afghanistan kapena Pakistan. Kudzabadwa kumeneko ngati munthu koma akuchokera ku dengula. Now pa meeting imene ine, Barack Obama, Bill Clinton ndi komanda wa nkhondo wa dziko la Russia ndi anthu ena okwana 14 tidali pa mkumano wa chipembedzo cha Satana, timadziwa bwino zakuti Osama bin Laden akuchokera ku dziko limene silili pa mapu lotchedwa dengula. Takhalani pamenepo kuti mumvesere, koma muzitenga chidwi ndi kulola Mulungu azikuphunzitsani zina mwa zimene zikuchitika ku dziko lapansi kuti nzotani. Now pa mkumano umenewu ndi umene udampangitsa kuti Barack Obama atakhala president wa dziko la America akhale ndi chithunzi chonse choti Osama bin Laden ndi ochokera ku ena mwa mayiko achilendo aku dziko lapansi amene sali existed. Ndiye anthu otere akamwalira amayenera kukatayidwa ku madzi ngati chizindikiro chobwerera kwawo. Mwina kuchokera pa mawu omwewa, malo achiwiri amene ndi opsa kwambiri amene anthu amanyamukira, amene ali dzina lakuti dengula. Pa explanation yangayi muyikepo soganizo lakuti nchifukwa chani ndege ikasowa anthu ambiri amathamangira kukafufuza ku madzi ku nyanja, ndipo ndege zambiri zimagwera m'madzi. Tikutengera sopano ngozi ya ndege zambiri zimagwera m'madzi, ndipo kafukufuku adapeza kuti ndege zambiri zimene zimagwera m'madzi, ngati inagwera m'madzi ili ndi anthu 200 zivute zitani, anthu 7 samapezeka. Anthu 7 samapezeka, mumangopita ndi zovala m'makwawo kukapatsa kuti wasowa lirani maliro. Muyambe lero kufufuza nkhani imene ndikukuwuzani. Nanga mudayamba mwapeza chifukwa chikuti azungu nthawi zonse, anthu ophunzira nthawi zonse, anthu akafukufuku nthawi zonse, ndege ikangogwa athamangira ku Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean. Akuwuzani kuti red line inasiya kugwira ntchito koma kuyendera makilomita mwakuti kaya ndi chani above sea level, koma azikuwuzani za sea level. Samati nthaka level, amati sea level. Ndegeyi imayenda 7.8 meters, 7.8 kilometer above sea level. Ndiye kuti sea level ikupasanika chithunzi kokwanira kazifukwa zimene zimapangitsa kuti ndege ikagwa anthu azithamangira ku madzi. Kachinsinsika meneko pamene panali zokambirana izi zoyamba kufufuza za Osama bin Laden, ndikunena kuti akuoneka ngati munampasa second image. Iyeyi ali kuchokera ku dengula. Muyenera kuti luso la apia ntisapiye mumalitenga kuziwanda zochokera ku mayiko amene sali existed pa mapu a dziko lapansi koma alipo. Makosana akumeneko amabwera ndikuza kuphunzitsani technology ya appear and disappear. Kotero kuti Barack Obama adali ndi chithunzi chonse chakuti mkulu uyu angakhale tikudziwa kuti amakhala ku Afghanistan kapena ku Pakistan, koma uyuyu origin akuchokera ku dengula, wachitidwa kupanga sendi kubwera ku dziko lapansi
kumeneku ndi kumene kumachokera ma second image amene amabwera kuzalamulira mayiko. Muja ndimanenera muja kuti zovuta kumvesesa kuti ndikuuzeni kuti president wa ku Russia amachokera ku dziko la kudengula, president wa America akuchokera ku dengula, kotero kuti mukangomuona president wa ku America mungodziwa kuti amene uja ndi dengula. Tikati dengula ndiye kuti ndi munthu amene amatha kupezeka ku mayiko awiri. Ndicho chifukwa chimene chikuoneka kuti amusankha iye uja kukhala antichrist kapena oyambitsa antichrist ku dziko lapansi. Malinga tikafukufuku amene mukupanga muone kuti akuyima ngati antichrist amene mwachinyengo chake chosafuna kuti anthu tidziwe kuti akuchokera ku dziko la dengula kapena kuti iye ujayo ndi dengula. Akuyesesa kuyitanitsa mayiko. Tamva kuti iyeyi akufuna kudzutsa chipilala cha Constantine ku dziko la America. Akuchokera kuti mkuluyi ku dengula kubwera kwa president wa ku America amene akulamula lero. Tonse tikudziwa bwino kuti chilichonse cha dziko lapansi chasokonekera ndipo dziko likuyenda dodolido. Ma department onse achipembezo, andale, zachuma, zaumoyo zikuyenda upside down chibwerere cha president wa ku America. Chifukwa I've got the evidence and tangible evidence kuti mkulu akuchokera ku dengula. Zimenezi Obama akuziwa. Ndipo tsopano mupeze kuti Obama ndi president wa ku America amene akulamula lero akukhirashana. Pena pake kukamwa kwa Barack Obama akamayenda mwina mtima social media tache ma Facebook page yake akumakhala ngati akupyalula pang'ono ngati ang'alula koma akumabwerera kumusi. So akudziwa bwino za nkhani imeneyi. Ni nkhani koma zosausa kwambiri zimene zimachitika ku dziko lapansi. Now ndinanena kuti amenewa ndi malo achiwiri amene anthu amapita. Ndiye mukati dengula plus 7 ndi chifukwa chakuti mayiko amene sadziwika pamapu a dziko lapansi koma alipo. Chifukwa chakuti mayikowa alipo koma sadziwika ndi dziko lapansi, ndiye kuti ali mu system ya appear and disappear. Ndiye chifukwa cha chimenechi mukapeza kuti mayiko onse aja tsopano amayikidwa mu ndandanda wa dzina iliri lakuti dengula. Mwanjira ina dengula ndi dziko palokha koma ndi limene linatenga title ya mayiko onsewa chifukwa chakuti tolenza ndi dziko lakuti lilipo koma silidziwika. Ndi dengula ndi zinthu zimene zimaoneka ndi kusaoneka. Ndiye mayiko onse 7 amatchedwa kuti dengula. Ndiye limakhala ngati kuti dengula ndi malo achiwiri amene anthu amanyamukira kupita ku mayiko 7. Ndipo malo osiriza amene ndi achitatu amatchedwa kuti Bermuda Triangle, pamene ndi chitseko chachikulu kwambiri chimene anthu amalowerapo popita ku mayiko 7. Kotero kuti gawo loyambali mpingo wa Mulungu tisirane pamenepo. Mulungu akudalitse. Ndikulandireni gawo lachiwiri lakupitirira kuyankha funso lokhuzana mzimayi amene akuyendayenda pa TikTok, pa intaneti, koma YouTube, amene akuti anakatera pa bwalo la FK Kennedy mu dziko la America pa bwalo la ndege. A immigration oona za anthu olowa ndi kutuluka atamuyitanisa pasipoti anaona kuti documentary njabwinobwino kulikonse kumene akuyenera kuyenda, komanso anatsata njira zonse zoyenera kuti akhale ndi pasipoti. Koma chimene chinavuta ndi dziko limene lidachita issue pasipoti amati silili mu system
ya mayiko a dziko lapansi. Panalembedwa kuti toleza ndi anthu amafunsa. M'gawo lachiwiri ndikuyankha funso limene ndinalekezera popitiriza za malo atatu amene anthu amanyamukira. Ngati munamva kale odiyo yoyambayi ndipo muyipeze yoyambayi, ine nkuyankha kwanga ndavomereza kuti zoona kuli mayiko ena amene sali mukaundula wa dziko lapansi, pa zifukwa zakuti mdierekezi anayika ufumu wake ku dziko lapansi lino ndipo amayendesa m'madongosolo ena obisika kubisira wanthu. Ngati tili ndi mwayi wovumbulusa zoterezi, n'chifukwa chakuti chinsinsi ncha Mulungu. Mwina m'gawo lachiwiri ndikemo mawu akuti padayenera kuti ena a ife amene tidapita kukapembeza Satana mulaundi ya mkati titulukeko osaphedwa atatiteteza Mulungu, kuti zikamatuluka zoterezi zimene azungu angatulutse ifeyo tithirire umboni kuti nzoona, kapena zimene zingapomboneze anthu akafukufuku wanomo, ife tipitirire kwauza gawo lina lobisika la uzimulo, gawo lina la mdimalo. Pokhala sanapiteko ku midima tifotokozere. Palibe munthu amene angafotokozere zakachaso mpaka atamwa kachaso anene kuti mkamwamu amamveka chonchi. Wawa kwa mowa amakumva ndi amene akumwa mowa, osati amene akuonerera mowa. Chifukwa chake m'gawo lachiwiri amene mwangondipeza ndimayankha funso limenelo, ndiye ndinalekezera kufotokozera malo achitatu amene anthu opezeka ku mayiko 7 amene sali registered mu ndondomeko ya mayiko amanyamukira popita kumeneko. Tsono nnayamba nkutchula Zamiki Space, ndiye nnatchula Dengula. Malo achitatu nnatchula Bermuda Triangle. Malo otchuka kwambiri koma anatchuka ndi mbiri yochita ngozi. Sitima zimalowa ngati pa dzenje zasowa, ndege zimakokedwa ndi mpweya ochoka pamenepa umene umawomba pa triangle kupanga kuti ndege ikhale yopita kopanda kopita, ndipo zosatira zache imakhala ngati ikuyamwidwa ndi force ya pa dzenjepa, ndipo mpaka imatera ndi kugwera mzenjeri. Ndipo dzenje limeneli lili pa madzi amatchedwa kuti Bermuda Triangle. Mumayang'ana kuntunda ndiye mumayang'ana chapakati, mumayang'ananso chakumbali inayi. Petrolika mumayang'ana kuntunda Bermuda Island, ndiye mumayang'ananso kona inayi. Konseku mumapeza kuti kukupanga ka triangle. Lero m'gawo lachiwiri ndikukupatsani kuti amenewa ndi malo amene anthu olekanalekana amalowapo ngati chitseko pa Bermuda Triangle pa ulendo opita ku mayiko atatu komanso mayiko 7 amene ndatchula mu audio yoyambirira. Mu audio yoyambirira ndimavomereza kuti ine Toleza ndikundziwa kuti ndi limodzi mwa dziko limene silili mkaundula wa dziko lapansi, ndipo ndimatsutsa kuti ndilongolengedwa ndachina Elon Musk
ndatsusanso zoti munthu amene mukumuona mzimayiyo ndi wowumbidwa pogwiritsa ntchito artificial intelligence. Ine ndikungofuna kupereka chithunzi kuti zoona artificial intelligence ilipo ndipo imapangadi zimenezo. Koma umboni ndili nawo ine ndiwakuti mayiko awawa alipo 7. Mu audio yachiwiri ndikubwerezereni mayikowa. Dziko loyamba ndi pepa, lachiwiri dengula, lachitatu toleza, la number 4 Z-word, number 5 Nkopala, number 6 Nilowin kapena Halloween, number 7 Kalatuni. Choncho mayiko amenewa muli anthu nkufotokoza kwa audio yoyamba pamene ndikupitirira. Tsopano kuno ndafika kumalo achitatu amene akutchedwa kuti Bermuda Triangle, ndi khomo limene osowa olekanalekana kuchoka pa anthu pafupi 7 billion amene ali ku dziko lapansi akamapita kukakhala nzika za kumayiko kumeneko. Amapita ataphatikizika half human half spirit nkumapita kumeneko. Ngati kungapite zinyama zimapita half human half spirit nkumapita kumeneko. Ndipo ma spirit amakwanitsa kumenekoko kukasanduka kukakhala ngati zitsulo kugwiritsa ntchito galimoto za masenga. Zochitika zake zimaoneka ma mysterious ambiri za masenga choncho zimachitika ku mayiko 7 amenewa. Ine umboni ndili nawo ndi wamalowedwe mu gawo lachiwiri. Khomo lotchedwa Bermuda Triangle ndi lotchuka kwambiri ku dziko lonse lapansi, timadziwa bwino malo amenewa. Koma ineyo nthawi imene ndali ku chipembedzo cha Satana adandipasako tiripi yokakhala pa Bermuda Triangle, ndipo ndakhalapo miyezi 9. Sinayambe ndafotokozapo kuti pa miyezi 9 pa Bermuda Triangle ndinkaona chani. Polowa ndidalowa ngati pa khomo lolowera kupita ku spirit world. Kumeneko timakaona ngati simuli pa madzinso koma muli m'madzi. Kumaona dera ngati muli pa mtunda koma muli m'madzi. Kumaona zochitika ndi kulandira alendo amene amabwera ngati munjira ya ngozi kuti amira pa chisime cha Bermuda Triangle akupezani. Komanso anthu obwera paokha atatengedwa ku dziko lino lapansi mwa njira ya mdierekezi kuatumiza pa chitseko pa chipata chopitira ku spirit world kudzera chipata cha Bermuda Triangle. Pa Bermuda Triangle pakona pamakhala ngelo, kona yakumanja pamakhala ngelo, kona yakumanzere pamakhala ngelo. Amakhala kuti akupasani trinity, utatu wa milungu yachikunja umene umachita pa Bermuda Triangle. Ndi zovuta kwambiri. Bermuda Triangle imakupatsani kuperewera kwa ngodya zinayi za mdierekezi ku dziko lapansi. Bermuda Triangle eni yake amati imakupatsani kuperewera kwa spirit world, chifukwa kulibe dziko la makona anayi. Kulibe dziko la makona atatu limayenera kukhala ndi makona anayi. Kotero kuti pa nthawi yomweyo amakhalanso akukupasani nambala ya 3 ya zinthu zitatu imene ndi yamphamvu kwambiri ku chipembedzo cha Satana, imene ili ndi ma-meaning paokha kuchitira chipongwe dziko lapansi okhalamo ndiwo amene amachita chisankho chopembeza Mulungu pamodzi ndi mwana wake Yesu okakhala m'manda masiku 3. Iwo amanena kuti imfa ya Yesu inakhuza
mmene ankapita kukalowa ku mayiko a dziko lapansi kukalanda zifungulo za imfa ndi Hade, mmene anati kwatha. Anakagwedezanso maziko angelo atatu okhala pa chipata cha Bermuda Triangle. Nkhani koma yosausa. Kuchokera mu kafukufuku amene tidapeza ndi kuona ndi maso za zochitika za pamenepa, ndikuyamba kufotokoza kuti Bermuda ndi chipata, ndiye chimene ndikufuna kunena, ndipo ndi chipata chachitatu chimene anthu amalowera akamapita ku mayiko 7 iwa osadziwika pa mapu a dziko lapansi. Chipata choopsa kwambiri ndi chipata chimenechi cha Bermuda. Ndege zimene zimasowa zimayamba kaye kukumana ndi akalonga aku Zamic Space amene amabwera kuzachita capture ndege ikamayenda kapena kudzagwira ukapolo ndege ili mumlengalenga nkuyibalalitsa. Munthu wina otchedwa Fedro Frontina amene ankayendetsa ndege imene inasowa, ndege ya mtundu wa 739 imene idanyamula anthu pafupi 137. Ndege imeneyo idachita ngozi, koma atapeza black box anapeza mawu a Flodero Frontina Florent, ndikumbukira kuti ndi Florent. Fedro Florent analankhula mawu ngati pilot. Iye anati, ndinaona chinthu chokhala ngati ndege chikutenga ndegeyo ndikundifikitsa pamalo a mdima. Mawu amenewa anapeza mu black box imene imakhala mu ndege kupanga rekodi. Choncho ku space pamalo otchedwa kuti Zamic kumatuluka ziwanda zimene zimakapanga hijack ndege zimene mumamva kuti zasowa kapena zachita ngozi. Kawirikawiri ndegezo ngozizo sizichitika chifukwa cha vuto la ndegezo, ayi, chifukwa ndege isanatuluke kuchoka pa airport mainjiniya aluso loposera muyeso wa injiniya amakhala atazipanga cross check, ndipo akaziunika akamavomera kuti ndegeyo iuluke amakhala akuvomera pa 100%, not pa 75%. Akakayikira kubwerera pa 75%, 85, 90 amaibweza ndegeyo kuti isanyamuke, koma amati injiniya akhale 100% sure kuti waichita monitor ndegeyo kuti iuluke. Kotero zifukwa zambiri zimene zimapezeka ku ndege zosowa sizichitidwa kozi ndi ndegezo pazokha, koma akalonga ochokera ku Zamic Space amabwera kuzapanga hijack ndege ndi kuzipitisa ku unknown place. Koma malo amene amapita nazo ndegezo 1 aku Zamic Space ntchito yawo ndikungopanga hijack ndegezo, ndipo khomo limene amakalowera nazo ndi makomo awiri, Dengula komanso Bermuda Triangle, ndi pamene amakalowa. Ndi Zamic Space limangokhala ngati khomo lina
limene limatulutsa mahaijaka ochokera ku ufumu wa mdierekezi amene ni madimoni. Gulu limeneli ndilodziwana bwino ndi ma aliens, limagwirira ntchito limodzi ndi ma aliens. Zida zimene amaunikira kuti kukubwera ndege nanga muli anthu angati mu ndegemo ochokera ku Zamiki amagwira ntchito mofanana ndi ma aliens. Menemu ndi mmene dziko la mumlengalenga limayendera. Mukamawerenga Baibulo Efeso chapter number 6 verse number 10 mpaka mukafika 12 ku 13 kwina akayamba kukuza ni za zida zimene muyenera kuvala pokana machenjerero andierekezi. Koma verse number 11 10 ikupatsani ufumu mmene muli mphamvu za ndierekezi, akupasani kumlengalenga ndi ku dziko lapansi. Choncho mphamvu zimenezo ndi zimene zimalamula maiko 7 amene ndakupatsani apa pawa. Paulo wangochikulunga pamodzi chinthuchi, koma ine ex-satanist ndimachimvetsa akamanena za mphamvu za mumlengalenga ndi mphamvu za pansi pa dziko. Ndimadziwa Dengula komanso Bermuda mpaka Zamiki space. Malo onsewa ndierekeza anandiyendetsa ndikundionetsa mmenemu kuti ndi mmene muli mphamvu zake amachitiramo machitachita amasenga ku dziko lonse lapansi. Choncho akazitape kapena kuti maijaka ochokera ku Zamiki space ndamene anagwira ndege zimene simungaziwerenge zobedwa komanso kuchita ngozi. Audio yoyambirira ndasiyanitsa mitundu ya ngozi za ndege. Ine ndagwiritsa ntchito funso kuti kodi ndege zosowa zimapita kuti pamene mukukayikira kuti toleza kulibe, pamene mukukayikira kuti maiko achilendo kulibe, mmati ndege zosowa zimapita kuti pakuti zimenezi zikasowa zikakhala zaka zimene zingakhalezo anthu kapena ndegezi mwazizizi zimatha kutulukiranso kuma airport akwawo nkuzidabwa, anthu aja nkukalandiranso mdziko lawo, koma atasowa zaka zambirimbiri amene amapanga lilizi amene wawa ndi ndani. Tsono mukamakayika nkhani imeneyi kuti izi zikulibe, mwachotsepo anthu amene anagwirako ntchito kujoeni migodi mmene ankakapeza zipukwani zikuyang'anira golide pansi pa nthaka. Amenewa sangakayikire nawo, sangayankhe kuti toleza ndi artificial intelligent. Ayi, sangankayikire mzimayi amene watsika ndege pa FK Kennedy Airport kuti nchowumba waumba ndi Elon Musk. Ayi, chifukwa ni maso awo amalawi akumangochi, ndi maso awo amalawi akuzomba, ndi maso awo amalawi akumfamu mtwalo boma la Nzimba, amalawi ochokera kwa Angoni ku Inkosi Gomani mpaka kumusi kwatiye kwata ine dedza inde njolomole mukwere mtunda wa mbali ina ya kunchinji. Nzika zimene zidakagwira ntchito dziko limeneli pa Nchombo pa Lilongwe akuza nikuti adakumana nazo, as I'm talking, ena iwo ali moyo koma adakalamba. Mukamaka apanga interview akuza ni maonekedwe achipukwani ku migodi, kusimikizira kuti kuli dziko lina kuli anthu ena pena pache somewhere amene amazibisa saonekera ndi mmene ife yotilili mwa njira ina. Ngati inuyo mulipo anthu ku dziko lapansi, musamaone kuti dziko lili lidathera pa inu. Mulungu adalenga zinthu zooneka ndi zosaoneka,
zili ku dziko lino lapansi. Korani imafotokoza bwino za Mulungu wolenga zinthu zooneka ndi zosaoneka, kunena Almighty wakumwambamwamba. Mumve ana Mulungu, izi ndi zipukwani zimene anthu otsutsa kuti toleza ndi dziko la fegi, ndi fake news, angatsutse. Nda Malawi amene adapitako ku migodi nkukakumana ndi zipukwani face to face. Mpingo wa Mulungu, khulupirirani zinthu zimenezi, musamakayike ayi, muzibwerera mbuyo pang'ono. Ife amene tikudula nkhalango kuno kupeza malo odzikhalira m'mapiri akamanda ndi malo ena ozungulira ku dziko lonse lapansi, mundivomera, mmapeza miphika kumapankhalango kunena kuti adakhalako kuno ndani kalekalero. Mapeto ake timangopeza mayankho kuti kudali akafula. Nkhani zosausa ana Mulungu, m'masomo mudziyera ndi kusintha kaganizidwe kamene sukulu idakuphunzitsani ndi pamene adakulekezerani. Muzidziwa kuti dziko lapansi silikulekezera pamene sukulu yanu idalekezera. Zinthu zimene mumazidziwa kuti ndi zolengedwa zisamalekezere pakulekeza kwa kuzindikira kumene akafukufuku anakuphunzitsani. Muzidziwa kuti beyond zimene munaphunzira kumene dziko likuyambira kupita uko ndiko kuyenera kukhala ena amene angafotokoze za kumene sukulu yalekeza kupita kwinako. Ndimayamika Mulungu kuti ine anandiyika ku sukulu yapamwamba 17 years, yapamwamba kwambiri, sukulu yapamwamba kwambiri imene palibe kholo langa limodzi lalikazi kapena lalimuna lidaluzako ndalama kuti ndikaphunzire ndikuona ndi maso zimene ndikukufotokozera ninezi. Ndiganiza kuti pakati pa anthu ambirimbiri ku Malawi ndiwowerengeka amene adaona zimene ine ndinaona mu zaka 17, zimene zikundipasa kufotokoza kotere kopanda mantha, kokhala ndi umboni, zosazitenga ku Google koma kukazigwira ndi kuzikhalira pamodzi chifukwa cha ubwenzi umene tidali nawo ndi Satana mdierekezi pa mpani wa ina seko kumene amasankha nduna zake, ife nkutisankha nawo. Mu audio iyi yachiwiri ndimalizitse kuti umboni wanga wakuti kuli mayiko awawa unayamba motere. Pamene tinkakhala ndi mdierekezi ankatifotokozera za mayiko osaoneka 7 ndakuwuzaniwa, sankatiuza zokhazi, ankatiuza za midzi ing'ono imene imakhala m'mayiko koma yosaoneka, kuphatikizako kuno ku Malawi, yosadziwika ndati yanu, yosadziwika ndi boma lanu, ngakhala DC yanu, kumene kumatuluka mitundu ya zinthu zolekanalekana zodabwitsa zimene zimalowa m'mudzi, kuonekera pakati pa mudzi, anthu a dziko la chilendo obwera kuzafunsira ngati banja wapeza atangokhala pansewu ndi zinthu zina zotero za chilendo zolekanalekana, kuphatikizako madindo amapazi akuti anadinda. Inu mudzitira dinda lalowera kumene ndikuchokerako koma chili kutsogolo kwanu. Zimenezi ndi umboni wa zimene Lucifera ankatiuza za mayiko ndi mamidzi obisika aku dziko lapansi amene amapanga pamodzi ufumu wa Satana mdierekezi. Umamangika ndi anthu amene amakhala ndi matupi a munthu pa nthawi yomweyo ndi mzimu. Ponditengera kumeneku ngati umboni ndikumaliza mu audio imeneyi kuti ananditengera ku mayiko amene ali osadziwikawa, ndi zimene ndinkaona kumeneko, ndi zimene zandipasa funso
limene ambiri mwadabwa nalo kuti sili kukhuzana ndi yankholi, chifukwa funso langa mu audio yoyamba ndafunsa kuti ngati mukukayikira kuti maiko ngati tolenza kulibe imene ndi artificial intelligent, ndikufunseni kuti ndege zimene zimasowa osati kuchita ngozi zimapita kuti. Tsono ife mu ulendo wathu pa funso limeneli ndiyambe kupereka ma evidence azimene ndidakaona ku maiko 7 iwa. Number 1, ndidakapeza ndege yakalekale ya 1949 imatchedwa kuti flight 739 imene inali Phantom Platoon imene idazimika inali ndi anthu ambiri pafupi 46. Imeneyi ndidakayipeza mdziko la Pepa limene ndaliyika pa nambala 1, koma palibe dziko lili nambala 1 pa maiko onsewa. Umenewu ndi mndandanda wa maiko amene ndakumbukira ndi mayina awo. Ndidakayipeza ndege imeneyi. Zinali bwanji? Lucifer pokationetsa madera amenewa sadayiwale kutiuza kuti kuli malo osapitika amene maiko amateteza kwambiri maiko awo. Pali zifukwa zimene amatetezera maiko amenewo. Akuti mukapita pa Google mchingerezi mufunse watembenuza mawu angawa mchizungu, ine ndilankhule mchichewa, mufunse kuti malo obisika kwambiri ku dziko lapansi amene maiko amabisa kapena masapitwa aku dziko lapansi, pa Google akutulutsirani maiko amenewo. Now pophatikizira kuyenda mmasapitwa tidapitanso maiko awa. Kumeneku tinkakapeza kuti ndege zili chiyimire anthu amene anasowa 1949 pa ndege imeneyi. Adakalambirapo ena adakali bwinobwino chifukwa chakuti akamakhala kumeneku matupi awo amasakanikirana thupi ndi chauzimu. Zichatimanena kuti half spirit half human. Ndinadabwa ine kukaona ndegeyi sidachita dingozi koma inasowa. Ntabwerera kuyamba kupanga kafukufuku wa ndege imeneyi madera olekanalekana. Malipoti amene ndimalandira ndakuti kandege kameneka kadasowa ka platonika ndipo sikapezeka ka Phantomuka, basi akafukufuku anasiya. Koma ine ntapita dziko limeneli ndakakapeza mchaka chiti chimenechi 2007 2008 nkhani zosausa zona maiko walipo chifukwa maulendo okafika mdziko la Dengula ndidakapeza kandege. Koma tumwina sindanene ndege yoyambayi ndidakayipeza kupepa lotchedwa Phantom kapena kuti flight 739. Idapezeka bwanji kumeneku? Inadutsa pati? Inadutsa pa khomo losausa kwambiri limodzi mwa makomo ndakutchulirani aja, ndipo khomo limene zinadusa ndi Dengula. Yachiwiri ndege ndidakayipeza ku Dengulako ngati dziko palokha. Ndege imeneyi imatchedwa kuti Star Tiger. Inalowera pa khomo lotchedwa Bermuda Triangle. Idatenga anthu 25. Tamverani ana a Mulungu. Ndidapita mdziko lotchedwa Toleza. Mmenemu ndidakapeza ndege imene amayitcha kuti flight 19. Amangotchanso kuti Lost Patrol.
inasowa 1945 idanyamula anthu 14 inadusa pa khomo lotchedwa Bermuda Triangle ndipo inakapezeka ku Dengu. As I'm talking, chindegechi chayima chili kumeneko mkachipeza fe mpaka tidachigwira. Maiko timapitawa ndimakapeza funso kapena yankho la kumene ndege zimasowa zimapitako, zimene zikundipasa yankho lakuti maiko amene sali existed ku dziko lapansi tikuamvawa ndiwoona sa fake. Ndege ya nambala 4 imeneyi amaitcha kuti Emilia kapena kuti the Queen of the Sky. Inanyamuka pa 2 July inasowa pa 2 July pomwepo 1957 inkachokerako pawu Guinea. Ndege number 5 739 kawirinso idapangidwa idanyamula anthu pafupinso 137 ngati si 127 koma anali 100 chakuti. 1975 imeneyi imatchedwa kuti ndege imeneyi inasowa kudzera pomwepa pa khomo la Bermuda Triangle. Tamverani, pa 14 July 1979 British South America Airways ankaitcha kuti Fletch Star inalowera pa khomo losausa lotchedwa Bermuda Triangle itatenga wanthu. Ndege zimenezi ndinakazipeza ku Tolenza, ndinakazipeza ku Ziwalodi, komanso ndakazipeza ku Kampala kapena kuti Kopala. Nkhani izi ndizosausa kwambiri ana Mulungu. Maso anga anaona zoterezi. Mulendo wokalandira alendo kapena kukachezesa alendo kapena kukagwira ntchito zina za chipembedzo cha Satana koma kuseli kwa dziko lapansi ku zinthu zimene sizioneka ndi maso. Ndimayamika Mulungu kuti akadatha kundipulumutsa ndi kundilanditsa ku dziko limeneli. Ndipo Mulungu wandisunga ndi moyo mpaka lero, alemekezeke ndi Mulungu. Kodi zikumveka izi? Tili ndege ina pano imene amangoitcha kuti the Pogler DC-3 inanyamuka pa 28 ngati sindikulakwitsa December chaka chinali cha 1948. Idatenga anthu 25 inalowera pa khomo lotchedwa Bermuda Triangle. Nkhani zosausa pa 15 December ndege imeneyi ndinakayipeza ku Halloween kapena kuti ku Halloween, koma ndege yosausa kwambiri yosiriza imeneyi ndi imene amaitcha kuti Malaysia in flight. Yasowa posachedwa ndege ya ku Malaysia ikusungidwa mpaka lero ku Khartoum. Ofufuza anaisa kufufuza mmene angafufuzire za ndege imeneyi. Amayang'ana kummawa, amayang'ana kumadzulo. Ena ma commission of inquiry ofufuza ndege ya ku Malaysia atula kumene pansi ofesi zawo atseka chaka chathachi anali akufufuzabe kuti idapita kuti. Wina adabwera ndi chithunzi ikuonetsa kuti yapezeka koma ili pa nkhalango pena pake. Chaka chimenecho wina anabweranso ndi chithunzi chakuti ndege ina imene inasowa zaka 37 zapita kumbuyozo inakapezeka ili pa airport. Ana Mulungu, ndimafuna kuti mudzikhala ndi chithunzi. Statement yanga yomaliza ndi mitundu ya anthu amene timakapeza ku maiko 7 amene anapita kumeneko
kudzera mukusowa kwa ndege sipokhapayi pali ena amene makapteni ochokera ku Zambiki Space akatsika mdziko lapansi lino kuzathandizira ulendo wa anthu okalowa ku Bermuda Triangle kapena ku Dengula, nawonso amapanga hijack ngakhale magalimoto kuapitisa kudzenje, kupanga hijack galimoto kuiwombesa ndi inzace munjira ya ngozi. Iniyo nkudabwa kuti mmene ilili galimoto ndi mmene wanyenyekera munthu sizikufanana, kuti simungathe kufotokoza kuti munthu uyu ndi ndani, mungodziwira kuti galimoto inamba plate inali NU chakuti ndipo ndi yauchi basi. Koma munthu yonse mungamupanga identify amasakaza akachita hijack galimoto. Imene ini njira ina imene amalowetsera anthu maiko 7 iwa kudzera kuzipata zitatu zimene ndakufotokozera nisi. Njira ina imene amalowetsera anthu kuzipata zimenezi ndi imene munayiona ya Namonde wa Fuledi adachitika kuno ku Malawi. Ndingokupasani chisanzo chabe. Matope omayenda ngati madzi akuthamanga anatuluka m'mapiri a Bangwe, Ndilande ndi malo ena nseli mwa Chilazulu, ngakhale kumulanje kuseli kwa Phalombe kudatuluka thope losanena lotuluka pamwala kukakokolola wanthu, madzi olemera oposa muyezo wa madzi, thika ya madziwo ili ndi matope kokolola wanthu. Pamene adakokolola anthu ambirimbiri, koma mpaka lero kuli ena mmangodziwa kuti nyumba yawo idali apa adapita, mitembo yawo sidaoneke. Njira ina imene anthu okhala ku maiko amenewa amakapezekerako chifukwa cha zigumula, anapolo, anamondwe olekanalekana, ngozi zapamadzi zakuti bwato langogudubuka anthu 500 asowa. Mukamachita kafukufuku kuti mukukatenga anthu oti amene anagwera mbwatowo kuti mukukapulumutsa sizilephera, ndipo muyezo wake akachulukamo mbwatomo sitimatsikira pa 7, sitimapezekanso anthu amenewo satsikira pa 7. Ndipo 7 iyi imatanthauza munthu mmodzimmodzi kumayiko so 7. Kodi yoyambirira inafotokozera njira ina imene anthu amenewa amatengera anthu mimba zoti zakhwima kale miyezi 7 koma idutsa padera, miyezi 7 nokha kupita kukayika kunthaka, miyezi 8 zambiri zachilendo zochokera ku anthu achilendo. Mapitidwe ake akumayiko achilendo amayenda mobalalika choncho. Tsopano ndandanda wina wa ndege ndakupasanizi sikuti udachita ngozi, koma zidasowa, zinangoti zinangochita disappear. Ndikufunsa funso, mukakayikira kuti maiko ena amene sali pa ndandanda wa maiko a dziko lapansi mukaundula mwake, maiko wakulibe, ndipo izi ndizopanga Elon Musk, ndikufunseni kuti nanga ndege zimene zimasowa zimapita kuti? Kodi mukudziwa inu kuti lero anthu adapone chipangizo Indian Ocean, mu Atlantic Ocean, mu Pacific Ocean, kuti akafunefune pamene angakapeze bokosi la Osama bin Laden, koma ngakhale pansipo tsopano lili disappear, silipezekanso. Ana Mulungu, muzivomera kuti mmene dziko limayendera si mmene inu mumaganizira, ndipo zina mwa zinthu zimene ena ife tidaona zimaposera pa umunthu. Koma ndibwereze kuti pali zina zimene ndimakanika kufotokoza ngakhale nkumbukire
ndi mantha ndi chikayiko chakusamveseseka pa muyezo wa umunthu wa zinthu zimene ndingafotokozezo. Mungoganiza kuti maaudio awiriwa amene akupanga audio imodzi ndikadakhala kuti ndawatulutsa nthawi yakuti azungu sanayambe kutulutsa limene mukuti ndi bodza likutuluka pa intaneti komanso pa YouTube ndi makanema ankhani zolekanalekana ku maofesi zakupezeka kwa mzimayi amene anampeza ndi passport yokhala ndi dzina lakuti Olenza. Nkuyamba ndine kufotokoza, mukanamva izi kuti ndizoona. Ndikaziyeza choncho nimati ndidikirire nthawi kuti mwina zidzaoneke kuti zikhala bwanji. Zonsezi zikupherezera ku audio ya zaka zingapo zapita kumbuyozo mene ndanena kuti anthu achilendo adzayamba kuoneka ku dziko lapansi. Kodi muyembekezere chani kutsogolo kwa nthawi imene tikuyang'anizana nayo? Anthu akumayiko amenewa mumkumano umene udandipatsa ganizo lakuti nditatuluka chipembedzo cha Satana ndiulule kuti anthu achilendo adzabwera ku dziko lapansi, ankanena kuti gulu limeneli lidzayamba kudzalumikizana ndi anthu ku dziko lapansi, kotero kuti pamene tili pano kutsogoloko tisayembekezere zinthu zabwino kwenikweni koma chisokonezo, chifukwa awa ni ma half human half spirit, akabwera mdziko sabwera bwino. Number 2, kuchokera ku zizindikiro zonse zimene timaziona ngati malogo, masaini olekanalekana, amipira, mu zinthu zambiri zimene timagwiritsa ntchito zimene zili ndi chinenero cha malogo. Logo, sign ndiye chinenero chachikulu kwambiri cha anthu amaiko 7 iwa. Ndiye speech yawo kapena kuti ndiye language yawo, amakhulupirira sign language. Chifukwa malo ambiri amene zimene ziziziri zimakanika kutulutsa mawu koma zimagwiritsa ntchito masaini. Ndi chifukwa chake nthawi zina timayesa kungodutsa ngakhale timakanika kufika pa chimake penipeni kufotokozera za kuopsa kwa malogo, kuopsa kwa zizindikiro, kuopsa kwa masaini, kuti izizi ndi zinenero. Chifukwa language ya anthu akumayiko 7 iwa amagwiritsa ntchito sign language. Undilole ana Mulungu ndipumule mu audio iyi mpaka tsiku limenelo. Amen.